1 Corinthians chapter 2 verses 14 eina thuilaga chapter 3 verse 1 to 4 hi arui ngathor ishiwui avānao akhana mathālāk eina pāmihaira, ningshihaira. Ina Corinthwui background detail eina mahānglala, matailāk eina Paulna, Apostle Paulna khiwuivang eina pāshok kahaiya Bible text passage hi kahāng khala kaji teomeikha hithāda hāngngaiya. Apostle Paulna awui third missionary atamli Ephesusli leida leilakha, Corinth church wui eina Chloe kala church wui eina report samphangda khalei. Corinth church wui alungli ngakai ngakāda lei. Corinthian church wui alungli believers bing, Vareshinaobing, khar ngarokda lei. Kala kakathumali, matailāk eina Corinth church wui alungli, Corinthian church wui alungli, cross wui pongli, cross wui pongli, tamkachitheiwui apongli phaptānguida lei. Kala china church ngakai ngasakda lei kaji hi sālaga, report hi sālaga, Paulna Ephesusli awui third missionary journey zatda khalei atam tharan kakapi text akhana. Chieina passage hiwui eina ina entitle sākhangai tuipong kathā khala jiakha, The Three Class of Humans, yang, chi ina hāngngaida lei, chi hunnakha share sāngaiya. Tuipam hiwui eina okathuili mikumo, yang, mikumo kaho hi thāda ayur, jiakha class hi kathum eina theikhui ngasakda lei. Ina thāda hāngphā kachi maningmana, ithumna text pāshok haiya, Bible text wui eina Apostle Paulna ithumli chi finger point sālaga ithumli theingasakda lei. Number one li khikhala jiakha, number one li khikhala jiakha, Greek tuili psychikos da hāngda lei de. Yang psychikos chieina English li hithāda khalatluishitda lei, sensual, yang, i pronunciation mamathāmana, khangachā eina iram tui matuilala, yang, sensual, or maningakha nature man, thāda khangachāwui mi, khangachāwui mi. Varivarali makatheiya, Varivarali makhuisang kajiya, yang, khangachā thāda mikumo. China verse 14 li kapā atam tharan mathālāk eina ithumli theingasakda leiya. Ina pāshokmihaoga, English eina pāmihaoga, yang, athang Tangkhul eina pāhaokida. The person without the Spirit does not accept the things that come from the Spirit of God, but considers them foolishness, and cannot understand them because they are discerned only through the Spirit. Eina, hili hānghaida da, yang, manglā makachanga mi china manglāwui otli phap matāramana. Yang, spiritual wui otli, apongli phap matāramana da hāngda khaleina. Arui hānghaida da, Varivarana hāngda khalei tui chi, Varivarawui paokaphā hi arui thāda manglā makachanga, Varivarali makatheiya mi china Varivarawui tui hi aman sakda makhuimana. Kala awui vangva Varivarawui aman kasaka tui hi mangkhama tui thāhaowa, kakhalat makhalei tui thāhaowa kajina, yang. Kha ana khili interest leikhala, ana khili kahaokhala, ningchāngkhala jiakha, khili ningchāngkhala jiakha, yang, nature Yeah. Nature man loves the worldly things. Chieina khangachāwui mi, jiakha Varivarali makhuisangrang kajiya mi chiwui kakahao kala ningkachāng chiva khikhala jiakha okathuiwui otli lumkhalao, chimangli kahaowa, chimangli kahaowa. Chieina arui ngathor khangachāwui mi, Varivarali makatheiya mi china awui phasā hi, awui mirin hi, awui manglā chi apong kathum eina defile sāda lei. Jiakha destroy, yang sāshimānda lei, sāmakhaoda lei. Kathāda jiakha ithumna kharinga tuili khayang atam tharan tālāk eina thei. Number 1 li, lust of the eyes, yang, thāda mikwui kakahao, thāda mikwui theikhangai, kapen makhangama, yang, chi thāda phasāwui ningkachāng, phasāwui kakahaona. Chieina lust of the eyes kaji hili kahāng tharan ithumna kathāda detail sāmida phap tāpai khala jiakha ina thāda hi hānghaoga yang, pornography. Thā amu thāda makhanening yangphapha kaji, yang kakhaneli cinema li thāda addicted sākahai, television li addicted kasā, kala computer li thāda ya kapen makhalei, ngashunla ngayāla, thāda awui main pa chi nothāhailāklaga, hili addicted sālaga, yang atam chi spend sākahai. Hi kachikathā miwui acham aram do, jiakha nature man, yang Varivarali makatheiya mi akhawui habit, awui acham kala ana Varivarawui tuili maningsangla, hikathā otli ningsangkahai chi akhana, yang. Chieina kakhaneli lust of the flesh. Lust of the flesh, jiakha phasāwui ningkachāng, thāda kapen makhavai. Phasāwui ningkachāng kapen makhavai. Chi khi mamei khala jiakha kathei theishera haira, yang, kathāda Varivarawui tui eina ngasoda, just phaningung ngasak, remind kasāna, hiva kharewui eina theihailaga, thāda repeat sānganaoda ithumli machialu, yang. Passage Paulna hāngda khalei hi, ithum phaningkhaung eina ngasoda, inala hi thāda, yang, press kasā kathāna. Khikhala jiakha, thāda pheisāli leishina kahai, hila okathui phasāwui ningkachāng kapen makhavai akhana, yang. Hina excessive eating, thāda hennada chākahai, phasai phasā kahai. Hi matailāk eina ramsong kathā khala matheimana. Kha ina arui aruiya maningmana kathuikahai, thāda ithumli rarkhamei, kala ithumwui tholabingla zangda, thāda hamhirka, hamhirka hoksā, thāda Bangalore sāpaihaomo. Hai, hāngdaila, thāda kapen mavaila, saipamda khalei. Excessive eating, hila phasāwui thāda ningkachāng kapen makhavai, yang, china akhana. Kala excessive sleep, hennada pikahai, yang. Ina hi kahāng eina, i nganuilakha, iramwui thāda yaronao akha memory phaningunga. A hi thāda aja kathā hi, pung 2:30 kathāli pihailaga, ana ngakarkathui hi, same time, akhama, yang, akhama pung 2:30, 3li ngakarkathui. Chieina a hi ngathor kangashun kangachin khala chi phap matāthu chila, eina a chi mili khangahān kasāna, arui khi atam do, yang, thuiya, ayana kapi atam chi chapchā chi, chieina a confuse sāluikahai, yang, chikathā chi ngamaiya, yang, chikathā chi rida, khararnaobingna theisāra, Golf Park atamli, thāda yang, Golf Park atamli, thāda ishi North East nao, Tangkhulnao akha khanila zanga, chikathā chi thāda shokkape. Kha aruiva church la mathāda form sāhaokida, yang, church la mathāda form sāhaokida, chikathā chi matheilākthura. phāmei kharāhaira, ya, phāmei kharāhaira, atam kashi china, shi kachina pongli, maram katongali, ya, chiwui vang Varivarali ningshisa. Chieina, drinking alcohol hila, ya, lust of the flesh. Hila phasāwui ningkachāngna. Yang, cham khamang mi china pianhaira kaji mangavāmada. Yang, mangavāmana. Chieina hila moreiwui otsak akhana. Varivarali makatheiwui otsak akhana. Chieina tobacco, thāda mei kachi kasei, thāda ari arai kasai, yang, hila akhana. Chieina excessive use of cosmetic hila, thāda poison masālākki chithālaga, yang, Bible na hāngda, Varivarawui tuina hāngda, hili chikha Paul na hāngda khalei hila, teokha ngashunda leida, Corinthian church wuili, cosmetic makeup kasā ngalānaobingna, yang, haina hena da sāhaiakha, hila, hikathā hila, mavaresibingwui āchamli ngaruiva hui chi. Chieina nakedness, thāda khamahong eina mili chithei phā chi, yang, yangphaphā chi, hikathā hila moreina. Kala hikathā ningchāngna kahai hila phasāwui ningkachāngna, phasāwui ningkachāng, yang. Hikathā ācham aram hi, kachikathā mina ningchāng khala jiakha, Varivarali makatheiya nature man, yang, nature man, chiwui asak avātna da hānga. Chieina kakathumali aruila, pride of life, thāda langkaso, yang, mikumowui langkaso, okathuiwui langkaso hi Lucifer thāda, ana kazingramli leida leilaga, ina mathāmeithuiya, ina chuimeithuiya, ila Varivarawui thāda chuira da compare sāthuikahai, yang, compare sāthuikahai, ithumwui church lila, Corinthian wui church lila, hikathāwui issue kachungkha leikahaina, yang, ina themmeiya, ina theimeiya, ina mathāmeiya, kashungmeiya, chiva hi. Hikathā hi Corinthian wui church li, yang, kachungkha leihaowa. Chieina number one, china sensual, jiakha nature man, yang, khangachāwui mi, jiakha thāda Varivarali makhuisangranglakha ācham aram, mikumowui otsakna. Yang, paokaphā chi matheiranglakha, paokaphā chi makhuisangranglakha, Varivara hi iwui huikhamilāka kaji mamayāranglakha ācham aram kharing kharak, yang, mirin chi chithāya. Chieina, ara kakhaneli, hilila Greek tuina hithā hāngluishitda lei, sarkikos, yang, sarkikos, carnal or fleshly, Varesi va Varesi, kha thālala, thālala, khi do, thāda baby Christian, yang, mature masānarang chi, chi Apostle Paul na text li hāngluishitda leida, ithumli hili hāngmihaida khaleina, yang. Chapter 3 wui verse 1 li. Chapter 3 wui verse 1 li, "Brothers and sisters, I could not address you as people who live by the Spirit, but as people who are still worldly, mere infants in Christ. I give you milk, not solid food, for you were not yet ready for it. Indeed, you are still not ready." Hina khili hāngda khalei khala jiakha infant, yang, thāda baby Christian. Baby Christian wui maramli hāngda khaleina. Apostle Paul na Corinthian naobingli khararda khalei, kapida khalei, yang, ana awui third missionary journey Ephesus li kapida khalei khiwuivang khala jiakha, yang, hithāya. Nathum mature masāranga. Nathumwui spiritual life healthy masāmana. Khiwuivang khala jiakha nathum church li kharar ngarokda lei. Yang, number one. Kakharar mang maningmana. Nathum atang hānghai thāda, iva Apollos wuina, iva Paul wuina da. Church li khokkha masāmana. Party khani kathum khaida lei. Chiwuivang Paul na, yang, hikathā hiva naoshinaowui asak avātna, ācham aramna. Hi mature sākahaiya, yang, rarkahaiya, thāda solid food chāthei kahaiya, phāsak theikahaiya, ngasam theikahaiya, yang, bingwui ācham aram maningmana da Corinthian church li Paulna hāngda khaleina. Kala nathum yang, nathumwui church hi, Khristawui church hi ngakhai ngasakda lei. China khi chitheikhala jiakha immature Christian are carnal, yang, controlled by the desire of our own desire. Mathā, hili mi kachungkha zangda lei, Vareshi kachungkha zangda lei, ithumla zanga, mathā, zanga. Yang, Vareshi kachungkha hili, hiwui class hili zangkahai thāda theiya. Kala Corinthian wui believers bingla hili kachungkha yang fall sāda khaleina. Kha mature kasābing kathākhala jiakha mature believers are controlled by the desire of God. Mature sākahaiya, thāda mapung phākahaiya, ngatatei eina, yang, nganingsing eina chattheikahaiya mibing chiva kathā, Varivarāwui Manglā Kathara china control sāhaokida, Varivarāwui ningkachāng chi suksuk sāya. Chi Paulna, yang, Paulna Corinthian church li, thāda kakapili, yang, kakapili zangda khalei Bible text na. Chieina, baby Christian in the world. Yang, chieina, arui ithumna pāshok kahai thāda, baby na, thāda pharāthā thāda chi angangnao baby nao china, seinu mang ningchānga yang, khamarar kasā kasā mazākathei thāda, ithumna kathāhao, yang church li, ithumwui manglā ringri pongli, thāda ngareo khanganao thāda, ngareo nganao sonkahai chi, khipākhala jiakha ithum Varivarāwui tuili, yang nganuina kahai, mararang chi, mature masārang chi, chiwui vangna. Chieina, mature makasāwui, awui example phāmeithui kaji khikhala da Paulna hili hāngluishitda leina. Chi khi mameikhala jiakha envy, yang jealousy, hili thāda ina quote sāhaida lei. Envy creates sorrow that others have what we have not. Yang, thāda iwuili makhalei chi, ina masākathei chi, mi katheina expert sāngai eina sātheida khalei. Kala ina position makhalei chi, yang position, iwui position maleimana. Kha mi kaikha top position leida khalei. Ili langmeikharda, henmeikharda, ana sātheikahai, sāshapda khalei, sāngda khalei, yang, seihā sāda, sātheida khalei, matuitheida khalei. China ili wukkhanang sākahai, yang, wukkhanang sākahai. China khi shongto jiakha chili yuikashi, you know, ali jealousy, yang, mikpaikashi, khamasat hi leilākta, maleimala, iwuilila leiya, honestly speaking before God, yang, thāda leilākta lei. Chieina hili Paulna Corinthian church believers bingli tamchitheida khalei, kapida khalei hi, thāda ithumla tamkhui kapai kachungkha leida lei. Kachungkha leida lei. Correction sākhui kapai. Yuishida khalei, masānda khalei chi, chikathāla ngasāsāpai. Yang, mipā chiwui right person, top position li pamda khalei, awui khangui maningla, thāda, yang, mature makasāwui eina, Varivarāwui tui makapāwui eina, Varivarāwui tui chi understanding makasāwui vang eina, kharāla ngasāsāpai. Chieina ithum, yang, kachi sākhala da evaluate sāsa. Ajawui topic hiva, thāda ina, yang, nathumli khikha sā maningmakho. Kha thāda Varivarāwui tui hi, Paulna Corinthian church li hāngda khalei hi, thāda ithum akha eina akha bichar masāngaroksa, judge masāngaroksa, kha Varivarāwui tui hi eina kachi sākhala da evaluate sālaga examine sāsa, yang. I kachikathā group li, class li, zangda khalei khala chiva hi, yang, chithang sāngaiya. Chieina aruila, carnal, fleshly Christian, chiwui khutam akhana strife, chila akhana, strike, punishment. Thāda ana mi akhana sāyon kharao ali punishment chi mihaolu, punishment chi parhaolu. Yang, athut khuihaolu, athut hāngsanghaolu, ot chithāhaolu, ma jine. Yang, thāda forgiveness, chikathāwui room makhalei. Yang, chi kachikathā, thāda class li zangda khalei khala jiakha, yang, baby Christian, mature masānarang chi, Pharisee. Mapheomi kathei, thāda athut mang, punishment mang, yang, parda khalei, chila second class li fall sāda lei da hānga. Chieina athangla hāngngaira division, yang, division, ngakai ngakāda khalei hila, chikathāwui eina kharā papamne. Chieina kakathumali, thaklāk eina kuphaokine ra. Kakathumali, yang, kakathuma group hina, kachikathā group khala jiakha, pneumatikos, Greek tuina yang hila. Jiakha spiritual man, hiwui class hina spiritual man, spirit-filled man, jiakha Manglā Katharana pemting kahaiya, Manglā Katharana control kasā mi, hiwuili mi kayākha zangda leira, ishi church member aruithor. Yang, kachungkha zangsāra, kazang yang. Hina, hi kali theikhala jiakha, 1 Corinthians chapter 2 wui verse 13 li, 2 wui verse 13 li, hili hāngda lei, ina aksi pāshokli shitke. 2 wui 13 li. This is what we speak, not in words taught by humans, wisdom, but in word taught by the Spirit, explaining spiritual realities with Spirit-taught words. Da hāngngaida lei yang. Jiakha Manglā Katharana control sāda khaleiya, Manglā Katharana pemting haida khaleiya mi chiva, Varivarana Manglā Katharana khi language na matuida lei, khi sāngasakngaida lei, kachi chi understand sāsāpai, yang, kahāng nganāsāpai, obey sāsāpai, hada ava, yang, ngahuili eina submissive sāsāpai, jineva, yang. Chieina hi khamatai akhane, ithum Vareshinao akha sāda, Vareshinao akhane jilaga, thāda athangwui thāda, yang, ngateihāng eina chatthui kahai chi, chi Paulna Corinthian church li mamayāmane. Chieina, spirit-filled man awui example bing akha khani ina hāngke. Number 1 li, walk in holiness. Ava khamakhaoli machatmane. Kha ava tharchari kahai mirin chili ringe. Awui kakahao, awui ningkachāng chiva kathar. Kashan kachonli kahāng maningmane, yang. Kha Varivarana khi hāngda lei, Varivarana ili kathāda ringngasakngaida lei, church li, shimkhurli, society li, khongnainaobingwui mangāli, yang, kathāda okthuingasakngai khala chiva hi, yang, walk in holiness. Kala katharmang maningla, thāda walking in the light, kahorli, yang, kahorlila zatngasakngaiye. Arui nathumli yangdakha, ina thāda mathālāk eina horchamri eina nganai pamda khaleibingva theishapda leiye. Tākahaibing chiva ina ming kazat eina matheithu china nathum mathāmane chi maningmane yang. Nathumna yangkakhala chithāpamra ili yang, nathumna ili yangkakha, nganaida khaleibingna sengmeida theipam yang vision chi, camera la chithāi, mathāmana, yang, chi, khangachāne, yang, khangachāne. Chi nawui iwui khangwui maningkho. Arui nana yangkakha ili thāda sengda theida leira. Ina nali yangkha sengda theida lei. Khimang khala jiakha ithum kahorwui alungli leihaowa yang. Arui hi kahor lungli leikahaine. Chieina arui ithum tangkhamang sāse. Yang hi thāda light khuishok sherhaose. Zimik chila ara thāda tangkhamangne da ithum thāda ichum sāhaose yang. Ithum sā phaningse. Nana ili kathāda theira? Tangmang tinghaida matheira marde. Matheira? Inali matheira mara, honestly. Yang, khimang khala chi tangkhamangli i khalattawui kahor malei chi. Ai, yang thāda. Sāyur kathāva kaikha night vision lei jimo, ha? Chao kathāva. Thāda sāya, kathālākla matheimana yang. Kha iva night vision malei ji, ngasun shongla, thāda mapārarmada, yang, class sangda khaleina. Ina hāngkhangai pava, yang, Manglā Katharawui eina, Varivarāwui eina kharā pangshap, source chi, awui eina ithumna receive sākhuilaga, yang, mishok kashapna, kahornao chi, candle nao thāda horkashap chi, yang, kateokha khamathā sākashap chi. Ithum khalattawui kahor maleimana, nawui kahor maleimana, iwui kathar maleimana, nawui tharchari kahai maleilākmana. Yang, chithāda sāda, ithum aruiwui thāda kahorli pamlaga, akha eina akha theikhangarok hithāda theisa jiakha, kala Apostle Paulna hāngda khalei pava, yang, Khristawui eina kharā kahor, pangshap, Manglā Kathara china fill sālu, control sāngasaklu, chithāhaiakha nawui chammang khangai chila phāya, yang, chithāhaiakha thāda 24 hours computer li spend sāda khalei chila, yang, ithum Varivarāwui tuili phunlakha, thāda mai ngareungsāpra. Varivarāwui tuili, manglāwui kashak kazāli ithum mai ngareungsāpra kaji kasāna, yang. Chieina kakhaneli spirit filled man wui example akha khikhala jiakha, student of the Bible. Hithāda kahāng eina theologian katamangli kahāng maningmakho. Yang, Vareshinao katonga hi student of the Bible ngasāphalungki kajina. Ya, Bible kapā mi ngasāphalungki kajina. Na kayākhashi hithāda haptali Bible pāda lei do? I kayākhashi Bible thāda pālākda lei do? Mapā kachangkhatta leiakha, yang, kachangkhat na khalatta bichar sālu yo. Thāda na khalatta ngahānlu. Mapā kachangkhatta leiakha, kachangkhat iwui spiritual, yang, thāda journey zatda khalei hi mangā vāpairala? Varivarana hāngda khalei tui chi ina sāsāprala? Paulna hāngda khalei va, yang, carnal man, arui, nature man, those who rejects the Lord Jesus Christ cannot understand the things of the Spirit, the things eternal. Chi ana thāda phap matālākmana, hāngda khalei chi. Thāda phap matāpaiphalung kaji. Chithāhaiakha ithumnala Varivarawui tuili spend masāmada leiakha, kathāda Varivarawui sāngasak khangai chi, ringngasak khangai chi, manglāwui shongza chi, ithumna kathāda phap tāura? Yang saklākda lei, saklāka yang. Chieina chila khamataiya akhana. Kala hili kakathumali foundational doctrine, foundational doctrine. Manglāna pemting kahaiya, control sāda khaleiya mi chiva ava yung yuva masāmana chi. Ava standing for the truth. Yang, achālakha church history kapā nathum kachungkhana theida leira, nathum lairik kathemnao mangna yang kachungkhana. Maningla, hithāda ithum mapālala, lairik mathāla, hithāda mathemmada, hithāda hardly, hithāda limited sālāk eina understanding kasāmana. Yang Polycarp longna, athumna, mei eina hithāda athumli persecute kasā atamli, first century atamli, athumna Varivarali theishingkhui kahai chiwui vang, hithāda mei eina riktālala, boss li yang khalaplaga, kerosene heironlaga, mei eina thottālala, ina 80 years long, iwui Varivara huikhami chili otram ngathailaga, kathāda ali i deny sāki da, yang mashun chiwui vang stand kasā, compromise makasā. Chi kachiwui eina kharākhala jiakha, ana Varivarāwui tui chi theisingkhui kahai, khamashung khangarong chi theisingkhui kahai, chiwui vang eina okathuina awui phasāli yang sāshimānlala, awui manglāli masāshimānkharar, makhangachee, chi Manglā Katharawui pangshap eina, yang, Manglā Katharana pemting kahai pangshap eina sāngasakna. Chi ithumwui church lila chikathā mi kachungkha lei kha, ngatarmeira, makangmeira, mangāvāmeira, yang. Chieina, arui thāda naomeithuida, practice separation. Practice separation jiakha, morei kaphungnaobingli mangashot zatlu, maringrummalu, kajiva maning ko. Football match masāngarummalu, kajiva maningmana yang. Kha athumna sāda khalei, athumna ringda khalei lifestyle chiwui eina yamshoklu, athumwui eina ngateilu da Paulna Romans lila mathālāk eina tamchitheihaida leida. Yang, ithum separation kasā hi, yang, believers na Varivarāwui nao akha sāda, Varivarāli shitkasanga mi akha sāda, separation hi maintain kasā darkar sālāka. Yang, separation hi maintain kasā darkar sālāka. Kachikathā mina maintain sāshap khala jiakha, thāda Manglā Katharana control kasā, Manglā Katharana pemting kahai mi chiva kali kali vāsālala, yang, kali kali vāsālala, ava separation maintain sāya. Ava okathui otli compromise masāmana, champang mamana, yang, o, thāda, market mangna, kathānla awui ningli tik machimana. Yang, chi khiwuivang khala jiakha, Manglā Katharawui pangshap, kala Varivarāwui tuili ngatatei eina, yang, khanganing chiwui pangshap einana. Arui ngathor class kathum khaida leida yang. Number one, nature man, Varivarāli makatheiya mi, chiva Varivarāna vaorāda khalei khon chi phap makatā mang maningla kasā eina tangda masārarmana da Apostle Paulna hāngda khaleina. Number one, yang, chiva lust of the flesh, lust of the eyes, pride of life, chili hāngda kahai chi, yang, chibingna. Kakhaneli khikhala jiakha sarkikos, carnal, fleshly, yang, baby Christian in the world. Da Varivarāwui tuili thāda mature masārang kaji, yang, chi, chiwui vang eina, thāda mina khamathā ot sāda khalei chi encourage sāki kajipa chili, praise sāki kajipa chili, yang, shongki kajipali ina wukkhanang kahai, mathā chikathā malei nathumli. Yang, i wukkhanang kahai khiwuivang khala jiakha, awui sākathei thāda i masāthu chi, masātheithu chi, awui khalei thāda maleithu chi, thāda chi. Kakathumali, yang, kakathumali, spirit-filled man. Ithum arui ngathor, na kachipa group li zangda leikhala, yang, kachipa group li zangda leikhala. Corinthian church li problem sāda khalei, Corinthian church li, yang, ngakai ngasakda khalei, Corinthian church li khokkha masāda khalei, kala Varivarāwui tuili importance mamila, yang, kazā khalattawui ningkachāngli importance leikahai chi, hibingwui vang einana da, yang, Paulna mathālāk eina hāngmihaida leida. Ithum thāda kachichā khalatta evaluate sāsa, Varivarāli seihā sāi ngasoda, nawui thāda class chi ngacheipai sākha, seihā sāi ngacheikhuilaga, Varivarāna ningkachāng, Manglā Katharana pemting kahai mirin chi ringshap khavai, Varivarāli pangshap pokhuilaga, ithumwui church shongzārin mang maningla, kachichā khalattawui manglārin shongzā khangakhui hi, yang, athei khamathei, Varewui sokhami ngasā khavai sāsersa kaji hi hānglaga hina kupsangakhui ningshihaira, Varena somiranu.